Nampak lagi pulo kandak dari Pak Wali samalam kini, yo. Yo, lah panjang pulo ni lagu ni ko, kito tinggakan dulu. Cang Kambiang. Itu yang menyuruh. Cang Kambiang. Cek, cek. Hah? Oh, urang tu tadi nyuruh lagu dangdut, cek. Lagu dangdut tadi. Iyolah, lagu dangdut. Ceria. Lagu ini. Manang lah. Hanyo nak kurang ni, lagu. Lek, boleh. Nan ngundut lagu, lek. Nan ngundut. Baso-baso Cang Kambiang, Mak. Sudah iko. Itu surga aja lah. Deh. Surga lah, Bu. Nan ngundut. Apolah? Getarkan bibirmu. Getarkan bibirmu. Masih adakah? Masih adakah? Ngekai ngeral. Ngekai ngeral. Genggiah ngeral ni ngetek ngele. Ngeden ngekai ngeral dan ngegu beko. Hah? Ngeja ngakan ngelam ngele, ngepuk. Limo nasinyo. Aduhai. Sang pujaanku, tinggalkan dulu ka Masih Adakah Cinta. Yo, kapado bundo-bundo kanduang, kalau ado bakandak samo kini, datanglah ka muko. Babisiaklah ka tukang oyak, bakandaklah samo kini. Apo lagu nan taraso? Buliah kito lenongkan samo kini yo. Kapado bapak-bapak nan di lua pun, kalau ado kandak samo kini, ka muko lah. Buliah. Ndak mambayia ke doh. Iyolah. Cancang Kambiang. Cancang Kambiang, yo kito lenongkan lagu kito ka Cancang Kambiang DJ. Iyo, atau kolo ada. Ini yang ada kin. Pak tawan gilo kan. Tarimo kasih, nan mangecekan lah kami. Kasih. Ndak kayak kau pakai apa lah. Eh, biar Ayu lah naik. Ya, pokoknya kandak kalua. Oi, ado karapai. Ado sakalian. sabungkuih aia mato. Yo, sudah tu baru kito agiah kandak dari Uni ka Talago Cinto ini, saba ini yo. Wak agiah dulu kandak dari Pak Wali. Pak Haji Rusdi, Safri nak. Anak kalua dari iduang, nan kalua dari iduang, cik iduang lah. Yo, kapado Bapak Haji Rusdi Safri, yo, tak lupo kan, tak bosan-bosannyo kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warahmah. Dan kepada Bapak Afrizal, yo, kami pun mendoakan mudah-mudahan Bapak tapiliah nanti, ya, Pak. Kalau sempat Bapak tapiliah, jan lupo kami ni di bawah, nak, Pak. Bang Fadri Tanjung, selamat malam. Oi. Yo, ka sabungkuih aia mato, kandak Pak Wali lagi. Yo, salam-salam dari Pak Wali untuk dunsanak kasadonyo lah. Bundo kanduang, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, mandapek salam dari Pak Wali Batupuah. Ah, cubolah ko iyo ciek saluang-saluang tu, cubo sanjo ko ciek, ciek sajo dulu. Ah, lah. Ah, nan lagak lamak te paimbau masarakaik ko. Ah, cubolah. Sebentar dah. Ha? Langsung lah ciek dulu deh. Iyo, nyo kandak, Kandak buliah pintak balaku kan? Kandak buliah ka, pintak balaku, tapi asa saba dapek nan tabah. Alah, iyo kalau saba tu kami tunggu tu. Ah, iyo. Ah, iyo. Lah. Iyo, tantu kandak udah. Apo kandak dah, klasik tu ndak? Saluang tu ciek, ah. Ah, nan kiro-kiro. Ciek saluang. Saluang ko banyak lagunyo ko, ndak. Ndak barendang doh. Ndak. Saluang jo. Ah, iyo. Ah, ade. Pelayaran iko ambil. Ah, tu ah. Ade. Baru mantap. Sabar lah yo. Dendang doh dah. Iyo, indak. Ah, iyo sabar yo dah yo. Sabar dah. Lah. Yo, dah. Jadi betul ya, ko? Iyo, ko sadang maoyak ko mah. Heeh. Ko minta lagu sabungkuih aia lah dulu. Ah, langsung. Acara kita untuk kita. Ya, lanjut. Iyo, oke. Sudah aku ya, Pak. Tek di bunda ko mah. Masuk lo barang si Amri, ciek. Iyo. Sabungkuih aia lado entah. Sabungkuih pelayaran. Kan tak sabungkuih lado. Ma naik dulu. Cek ma naik lu. Aki ama minta ma. Eh, aki ama, aki ama minta. Ama nganiak ngelu. Ngiak lah ama ngelu. Monggo ko. Tai, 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 yo ka dapek, tai indak. Aduhai. Di siko lo kesempatan minta. Ih, di asa iyo. Weh, tinggi yo. Iyo, lagu Aduhai santaro. Kanai Aduhai santaro. Sosek lo buleh, dek. Yo. Tai. Oh, boleh mencari musik, unjuk jual lah senang. Biasolah, Bul. Itu mah musiknyo. Yo, itu mah. Jadi aduk lo mah kaki leh. Iyolah. Colek lo mah kaki. Sa? Empak ngeko, ndak ngelih ngempak ngelih wak. Oh, kok empak. Wak ngesak, ngesak ngeko. Ah, nampak boleh step. Ah, tu ah. Untuak Yanti. Oh, yang kuat. Renti, Yanti, Yanti sekarang. Kamarilah doa ibu. Nan bacaleg ni sia namo? Caleg ni Pak Afrizal. Pak Afrizal. Dakek Simpang ka Malalo. Kini kan lai datang, jo kawan-kawan, lai jo rombongannyo. Di Sungguh, di Simpang, dakek ka Polsek. Dakek ka Polsek. Jalan ka Malalo. Kami tolong amak, ai Joshua lo. Lajukan biduak, apak ka subarang. Nak kami tolong, apak Joshua lo. Hei, Selamat malam, Bunda Yun. Di Dukuh Basuang, selamat malam, Lesek, selamat buah. Lagi saketek. Lagu cinta. Agak, atau lagu cinta. Ya, terima kasih. Iyolah lagi pulo, ka sabungkuih aia mato, kandak dari Pak Wali sabalam kini. Kandak dari Uni nan sabanta ko, ka Talago Cinto, awak gilo kandak. Sabalun kandak dari bapak nan ka muko tadi, Amai ka lagu Sanyuang, ya, Josi Rere. Awak gilo kandak dari bundo-bundo kanduang ka Talago Cinto. Ada ambo ciek, tanti batanti. Ah, jadi. Aman. Sip. Sudah, oh, sudah saluang beko, ha. Yo, salam-salam untuak bapak-bapak nan di lua, samo marapek awak ka dalam. Nan lamak pulo guru awak samalam nangko, kapado bundo-bundo kanduang, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bedang dalam nagari. Salam salamaik bagurau samalam kini dari kami. Ya. Karabat, Bul. Ndak, jan karabat. Andoklah saluang uda tu leh. Yalah, ya, suruhlah saluang. Cas dulu. Eh, bunyi itu masuk, oi, boleh. Bunyi aro. Lain bunyi, Kak. Bare bunyi. Jadi sulik. Sulik ko tu, aduh. Den ngepuak den. Ngeleh ngeti den ngeleh-ngeleh no. Lah nganyak ngangai ngeleh ngeni ngempak mah. Ciek di kaki Gunuang Marapi. Kandak dari Uni lah kito agiah pulo yo. Yo, basaluang awak dulu. Pelayaran lagu. Ka pelayaran awak agiah yo, Pak. Ciek saluang aja. Lagu saluang. Yo, ciek basaluang yo, Pak, ah. Kandak dari Bapak tadi kan ndak ado pakai dendang doh, ciek basaluang sajo, Pak. Iya, nan babau. Kan iko nyo lah babau. Jangan ngawa ya ka bairu. Iyo. Kampuang mah dulu kan namo ayo ka hari rayo lo, deh, itu banyak ayo pasangnya, ayo minta anu. Ado, tapi iyo di Palambayan kecil. Pas hari tanggal 16 hari rayo. Kek tu ayo ganti baru kasih nanda. Nenek badan. Ini jalan lah rancak. Masih. Dia iyo taragak ayo ka kampuang mah. Rancak lah. Besok jalan-jalan. Sudah ko lah, ayo sawan, pandak Kamis, Senin, yo, nah, iyo, lo, sakali saminggu, yo. Tanyo, "Bapa sari nak dong, Bapa, mulai, Bu, jadi nak dong, ah." Yo, siko, Joshua mah, kecek urang, bako nak namuah nyo kamari. Yo, lah banyak urang nanyo, bako nak namuah. Kok ndak ado urang manonton, pokoknyo awak manyanyi panjang. Lah bara umua nak iyo? Ampek satangah. Ah, lah ampek satangah. Iyo. April bisuak baru lah 5 tahun mah. Paut sampai bijak, bijak lah mulai. Cak. Lah, mah. Iyo, kandak buliah pintak balaku, kandak apak tadi basaluang panjang. Lai apak dangan, ma apak ka mintak lah saluang tadi tu. Lai badangan, Pak? Ayo. Alih lah lagu lah ka nan lain lai. Tukang oyak. Ayolah, terima kasih banyak. Iyolah, Pak, apak nan ka muko tadi, iyolah awak agiah lo, kandak apak basaluang samalam kini. Iyo kan, Pak, supayo tadanga ka saluruah kampuang, keceknyo. Imbaulah penduduk jo saluang ciek, keceknyo, ka tukang oyak. Ya kan? Lah diagiah kandak apak yo. Ah, kini wak agiah lo kandak apak nan sabanta ka muko, ka Tanti Batanti nan dimintak lagu. Iyo, salam-salam untuak dunsanak kasadonyo, baiak nan di lua maupun dunsanak nan di dalam, mandapek salam samalam kini. Salam salamaik bagurau samalam suntuak. Alamaik masih yang lamo, Guguak Pariangan. Ngopi, oi, ngopi. Carilah cari, cari nan lain, usahlah denai ko piharo juo. Kok ka basatu, raso ndak mungkin, antaro kito dah jauah bedonyo. Udah umpamo si cincin ameh, denai ko hanyo loyang biaso, eloklah batanti kandak dari Bapak sabanta ko. Iyo, wak giluah kandak nan. Tak ciek pe duo. Salam tunang lah. Deh. Iyo, wak giluah kandak saluang bapitunang. Nak bakondak, bakondak lah. Anan taragak malam ko ngegiah. Ngegiah manang tu. Ya, salam-salam untuak bundo-bundo kanduang kasadonyo, bapak-bapak nan di lua, baiak nan di lua maupun di dalam, mandapek salam samo kini dari kami. Salam salamaik bagurau. Sadang saluang.